keranci lama bana timpi katura salirunanku sakiti mamili lama bana timpi katura salirunanku sakiti mamili karena hati iko ditayu lataraga na badu tapi apula kadayu sampai dati aku jodoh luntasu tapi apula kadayu sampai dati aku jodoh luntasu kurang awak nan dicari di kulayado datang kemari andai sesuai juga dati dinoi tarimu langsung berjadi kurang awak ketujuh di hati kurang subarang usaha kamari lalamu denai de mananti datanglah datang temui diri lalamu denai de mananti datanglah datang temui diri kandati jiko ditayu lataraga na badu tapi apula kadayu sampai dati aku jodoh luntasu tapi apula kadayu sampai dati aku jodoh luntasu kurang awak nan dicari di kulayado datang kemari
sesuai juga hati. Denai tarimu langsung bajadi. Urang awak ketujuh di hati.